Laṣel n ddunit, ixef 24. Mazal i kfiɣ lehdur deg wul-iw, mi d-teffeɣ Ribika, tacmuxt ɣef tayet. Tṣubb ɣer lɛinṣer ad d-tagem. Nniɣ-as: "Di leɛnaya-m, efk-iyi-d ad sweɣ." Tɣawel tessers-d tacmuxt-nni i d-tewwi. Tenna-yi-d: "Sew kečč, mbeɛd ad d-agmeɣ daɣen ileɣman-ik ad swen." Swiɣ, yerna tefka i ileɣman-iw swan. Steqsaɣ-tt, nniɣ-as: "Anwa i d baba-m?" Terra-yi-d: "D yelli-s n Batwil i d-tesɛa Milka i Naḥur." Imiren, qqneɣ-as taɛellaqt i tinzert-is akked izebgan i yifassen-is. Kerfeɣ tawecrirt, seǧǧdeɣ zdat n Umeɣlal. Burkeɣ Ameɣlal, Illu n Sidi Abṛaham, i yi-d-yewwin deg ubrid iwulmen, iwelleh-iyi-d ɣer yelli-s n gma-s n Sidi, ad tt-awiɣ d tameṭṭut i mmi-s. Init-iyi-d tura, ma yella-yawen deg wul ad txedmem lemzeyya-agi i Sidi, xedmet-tt, neɣ mulac ad rreɣ zelmaḍ neɣ yeffus. Laban akked Batwil rran-as, nnan-as: "Tamsalt-agi sɣur Umeɣlal i d-tekka. Ur nezmir ara ad k-d-nini yelha, ur nezmir ara ad k-d-nini diri-t. Attan Ribika ɣur-k, awi-tt truḥeḍ. Ad tili d tameṭṭut n mmi-s n ssid-ik, am wakken i k-t-id-yenna Umeɣlal." Mi yesla uqeddac n Abṛaham i wayen akken i d-nnan, iseǧǧed zdat n Umeɣlal. Aqeddac-nni yeddem-d ddheb, lfeṭṭa akked llebsa, yefka-ten i Ribika. Yefka daɣen lehdiyat mebla cceḥḥa i gma-s akked yemma-s. Mbeɛd, netta akked wid yeddan yid-s ččan, swan, dɣa nsan iḍ-nni. Mi d-kkren ṣṣbeḥ, aqeddac-nni yenna: "Serrḥet-iyi ad uɣaleɣ ɣer Sidi." Gma-s akked yemma-s n teqcict-nni rran-as: "Anef-as ad teqqim kra n lweqt yid-neɣ, xerṣum 10 n wussan, imiren ad truḥ." Lameɛna yerra-yasen: "Ur iyi-ttaṭṭafet ara, imi i yesserbeḥ Umeɣlal inig-iw. Eǧǧet-iyi ad uɣaleɣ ɣer Sidi." Nnan-as: "Ad nessiwel i teqcict, ad tt-nesseqsi iwakken ad d-tefk ṛṛay-is." Ssawlen i Ribika, nnan-as: "Tebɣiḍ ad tedduḍ d wergaz-agi?" Terra-yasen: "Ad dduɣ." Dɣa ǧǧan weltma-tsen Ribika akked tin i tt-id-iṛebban, iwakken ad ddunt d uqeddac n Abṛaham akked wid i d-yeddan yid-s. Burken Ribika, nnan-as: "Kemmini a weltma-tneɣ, ad tuɣaleḍ d luluf n ilulufen. Tarwa-m ad teṭṭef timdinin n yiɛdawen-is." Tekker Ribika nettat akked tqeddacin-is, rekbent ɣef ileɣman, ddant d wergaz-nni. Aqeddac-nni yewwi Ribika, iruḥ. Isḥaq yuɣal-d si lbir iwumi qqaren Laḥay Ruy, yezdeɣ di Niǧib. Isḥaq yeffeɣ tameddit n wass ɣer lexla iwakken ad imerreḥ. Mi yerfed allen-is, iwala ileɣman tteddun-d. Ribika terfed ula d nettat s wallen, twala Isḥaq, dɣa tneggez-d seg ulɣem. Tenna i uqeddac-nni: "Anwa-t wergaz-inna di lexla ad d-itteddu ar ɣur-neɣ?" Aqeddac-nni yerra-yas: "D Sidi." Dɣa tɣum udem-is s weḥram. Aqeddac-nni yeḥka-yas i Isḥaq ayen akk i yexdem. Isḥaq yewwi Ribika s aqiḍun n yemma-s Ṣara, tuɣal d tameṭṭut-is, iḥemmel-itt, s wakka i yeṣber Isḥaq ɣef yemma-s. Amin.